Dawno Jugosławią. Wiecie, teroski we młodzie jest wykludzanie się bez lato kajsik do Chorwacji. To jest teroski dziedzina sama przecie, ale kajsik to była socjalistyczna republika, kaj bele w to nie poradził się lajsnąć wywczasu. Po jakiemu ja sam o tym łonim gonom. Ano bestuż, i że w latach 70. dawniejszo Jugosławio, jeszcze za tego istnego Józefa Broz Tito, to był sam kolenos w Europie najgryfniejszy kraj, kaj każdy chciał pojechać na wywczasy. My tyże moją Elzą byliśmy tam 2 razy. Raz we Szybeniku, kole Splitu, a drugi raz w Dubrowniku, na isto najszykowniejszym mieście Jugosławii, cołki Jugosławii. W ten czas ale w latach 70. tyrało się do Jugosławii nie na paszport, ino na taka wkładka paszportowa, która była ino tam ważna. Ta razinku wkładka paszportowa to była sorta rajzn dokumentów, które wydawali nam Polakom w latach 60. i 70., a które to papiery dawali nam zwolą na rajzowanie po niektórych ino dziedzinach tej demokracji ludowej. To był taki wykozek, Ausweis na rajza, w którym nie było zdjęcia, a ważne było ino ze naszym dowodem osobistym. Za tym zaś kajsik w połowie lat 70. jeździło się do tych demoludów na osztymplowany dowód osobisty, ale ino do Jugosławii potrzeba było mieć osobliwe wkładki ważne do jednej rajzy ze Polski i nawrócenie się do kraju. Trzeba też było ale przodzi erbnąć promesa dewizowo, albo jechać bez orbis, kiedy dawał każdemu maluśki taszynkę. Nie bocza teroski wiele to genau było, ale tak kole $100. My tam byli 2 razy za rają, chociaż tam szło się wykluwić ino roz na 3 lata. No ale od czego byli wtedy przyjaciele, pociotki? Stykło, że jedna taka nasza kamratka wbiła do tej książeczki walutowej sztympel anulowano i żaden już się nie kapnął i że na bezrok już zajmy wróz tam wyciągli. No i przodzi wypuścili my się do tego Szybeniku. Szło samocka o sprawę o Splicie i o Szybeniku, ale wspomnaj no jedna rajza już we Szybeniku, a że do maluśki mieściny Omiszu, takiego dawniejszego pirackiego miasteczka, w które było kole 20 kilometrów od Splitu. Przodzi ale trzeba było wjechać na Cetyna nad rzeką. Cetyna, kiero to rzeka przedzierała się bez góry Mosor i wlatowała do Adriatyku, razinku wele tego Omiszu. To była richtig Gespandrajza. Zdawało się, co ten nasz autobus śleci do tej rzeki, a tam na dole szło użyć motorcykle, autoki, które nie wyrobili się na skręta. A na samym wierchu lajslimy się we tych nerwach, po sznicie chleba ze jej suszoną szynką i po glasce ichnej miodicy, za co musieliśmy zabulić aż $2,5. W ten czas we Polsce tyle byli we wercie 2 halbecki gorzoły i 2 pak szkliki cygaretów. No ale ze tych wywczasów wspominamy za moją Elzą jeszcze ten cołki Split. Tam we tym Splicie był ci srogachny palac Dioklecjana, który postawili na przełomie III i IV wieku dla cysarza. Zaplanirowano ci była ta budowla na muster takiego starożytnego castrum romanum, warownego lagru rzymskiego. Przeżynały ją 2 wnętrzne ulice. Documanus na poprzyk i Cardo podóżno. Każda z tych uliców kończyła się srogim torem we murach. Od zachodu byli to wrota Brama Żelaźne, Porta Farera, od północy wrota Goldowe, to była Porta Aurea, od wschodu wrota Szczybne, Porta Argentea, a od południa wrota brązowe, Porta Aenea. Od południa też ten srogachny palac Dioklecjana przylegał do brzega morskiego, bo ten cysarz chciał się tam przechludzić, jak już poszłby na ichnią pensję. A tak prawdą był ci to jedyny palac, który stał się miastem. To ci była całko gromada budowli okolonych murami. I to ten palac był napocznięciem fungowania tego. I nie byłoby sam o czym gadać, keby nie to, że kajsik w latach 60. napoczli sprawować ten palac i po paru latach genau odkopali całkę piwnice tego palastu, w które byli, tak prawdą, najsroczym na świecie aptrytym.
haźlim, do którego bez kielaset lot ślatowało wszystko, co tameszne ludzie wysłali. Teroski ale idzie ci to wszystko do Oschacka zwiedzać i to blank bez takiego ci aptrytowego capienia. Ogniskorzy wykludziliśmy się do Dubrownika. No i fajniejsze było, jak fliger podlazował ku lądowaniu w tym Dubrowniku. Zdało nam się, i że siednie on direkt na autobanie, bo tak to z wierchu ze okna tego fligeru wyglądało. Ta sztardba naciągła się na pozdel autobany i szło widzieć, jak szoferoki nam machali gościami. Pierwszy też róz pofurli my amerykańskimi fligrami, bo Jugole inaksi niż Poloki sprawili się swoje fligry, Benningi, Douglasy w Ameryce. Ale to wszystko jeszcze psinco. Byliśmy tam w tym Dubrowniku, kiedy przyjechał hein prezydent Tito. Jak też można miarkujecie, wszystkie tameszkie srogie persony zawdy mieli obstawa takich ichnych borowików. Tito też miał, a i że on był naisto szpasowny, wicny hop i kocynder, te borowiki musieli festelnie ci na niego dawać pozu. Róż tak na odwiecze siedzieliśmy w takim maluśkim szynku przy piwie i suszony ryba, a tak ci we winklu tego szynku balanga, jakoś ich srogo tam zbajstrowali. Ford jednym cięgiem te wszystkie tameczne hopy sztrechowali te ich nielówki. Gole słepali swoja rakina i ze takich podługowatych achlików, ani to flaszecki, ani to kulawki. Słepali jedna laga za drugą, a poru hopa już decko starucny radowało się, to by byli na wiejskim wiesieli. Hopy już mieli trochę pod mycką, jak i to oni mieli we zwyku, napoczli śpiewać te swoje śpiewki. A sam naokoło gzują policyjne autoki, na ziryjnach, na isto coś ich się dzieje. Auflauf i runtas, jak stodiosków, łoros wparzyło rań dwóch takich srogich hopów, kukają po wszystkich ekach i po jakiejś kwilce fresy im się lachają i hrają, podlazują do tej eki, tamkaj te strażiki słepali, śpiewali i stanęli tak sztram kole nich, a uber kozał wszystkim inszym, cudzym, wylazować drab ze szynku. Przyszliśmy do hotelu i przy wieczerzy pytamy się gospodskiego, co też to się działo. A ten Uber, muszę wam powiedzieć, że bez pora lot robił za osobistego kelnera na wyspie Briuni, tego jugosłowiańskiego prezydenta, godoj, że nic się nie stało. Tela, co tym ichnim borowikom prezydent Tito cytnął na miasto, jak to miał we zwyku. Miał ci ten Josip Broz Tito belekaj we wszystkich dziedzinach, pełno przocieli kamratów ze partyzantki, kierym za zasługi nie dawał mendali, a ino koncesje na takie razinku maluśkie szynki. No ale teraźniejsza Chorwacjo jest ci krajem aże 1185 wyspów, ze których ino 49 je zamieszkały. Na ten przykład na wyspie Sveti Andrija mieszka ino jeden hop. No i sroksze z nich to Kres, Krk i Bracz. Wspomnieć iż ale począł o inkszy teroski fest we mołdzie o wyspie Chwar. Wyspy Kres i Krk są jednako srogie. Mają bez 405 kwadratkilometrów i leżą blank wele siebie. Na tej wyspie Kres jest szykowniste słodkowodne jezioro, taki tajch łomianie Wransko. Jest one dość głęboka, ale jego woda blank nie miesza się ze morską, słoną wodą, co jest jakąś naistą osobliwością. I nie byłoby sam za tyle co osprawiać, kiedy nie jedna gryfnisto legenda. Takie chorwackie osprawianie. Godo się, że kiejsik pieronym dawno temu nazad na placu tego tajchu był srogi zogun, pole, którego właścicielkoma byli dwie szwestry, jedna moc zabrano i pieniężno, a drugo próżna choby fojtowski miech po świętym Morcinie. I jak ci to we wszystkich bojkach było, ta chudobno była dobro, a ta pieniężno była festelną sekutnicą, w którą napoczła tej dobry wszystko zebierać. Bez tuż też dosiągła ją bosko sztrofa, przyszło srogie tumpani, trzęsienie ziemi i potop. Jej zumek został zbulony i zatopiony. Bez mać, jak to niektóre osprawiają podanie do tej stwory z Loch Ness, do dzisiaj idzie uwidzieć na dnie tego jeziora ostatki tego zumku, a po niekiedy słychać ze dna bicie groków. Druga srogo chorwacka wyspa to Krk.
Hnedność Rochszo, wyspa Chorwacji, kiero jest na Morzu Adriatyckim w takiej zatoce Kwarner, a na kiero idzie się karnąć bezsrogi krtki most długim na hned 1,5 kilometra. Na tej wyspie znodli kejsik najważniejszy zapytek je ich pisaniu, znaczy się tako płyta z baszki, baszciańska plocza, to taki zabytek z XI wieku wyrzezany we kamieniu, jest ją napisany głagolicu, znaczy się pismem wypokopionym bez Cyryla i Metodego. Bez Cyryla i Metodego, bo dopiero nie skorzy, ich szkolorze wystudierowali ta cyrylica, kiero była deczko lekszejszo od tej głagolicy, w którym byli pisane niektóre papiery jeszcze w XV wieku. Idzie powiedzieć, co na większości chorwackich wyspów są łoszkiertki po Ilirach, Grekach, lebo Rzymianach. No i pełno jest roztomajtych dzwonniców, marktów, kamieniannych uliczków. Większą srogą chorwacką wyspą jest Hvar. Górzysto wyspa, kiero odbija się od Starego Lądu na wysokości miasta Drvenik, kaś między Braczem a Korczulą. Jest się na długo na 68 kilometrów, a szeroko od 4 do 10 kilometrów. Ta wyspa jest porośnięto makią, zieliną śródziemnomorską, kiero tworzą wiecznie zielone, sucholubne, twardoliściaste hraści, na które składają się dąb ciernisty, dąb łostroliściaty, ciderbaum atlantycki, strum podzimkowy, blank dzikie odmiany oliwek, albo też jest pistacjo, klejmowano, merty i erika. Ta wyspa jest też mianowana lawendową wyspą z kuli tego, że wszystkie ten lawendel flancują. A na początek to od jednego istego Velo Grabije, w który pierwszy raz ten lawendel posadził, a 5 lat nie skożył, był ci już milionerem. Krom tego Hvar jest znany ze festynie niebezpiecznych krętych cestów. Jest jeszcze jedna fajnisto i interesantno wyspa, jest ci nią Bracz, a przykludzić się na nia idzie przewozem, taką ferą ze Szplitu. Ze tej wyspy przywozili kamień i marmur, kiedy stawiali ten wywołany pałac Dioklecjana we Splicie. Wiele się go do roztomajtych ciekawostek skuplowanych ze Chorwacją. A to, że psy dalmatyńczyki wandlują się ze Chorwacji, a to już zaś co ten wywołany Zejman Marco Polo urodził się na Korczuli, albo że Biały Dom we Waszyngtonie postawili ze marmuru ze wyspy Bracz. Są takie, które jeszcze mienią i że Kugelschreiber wypokopił Chorwat Ladislao Biro. Ale to nie ma prawda, bo ten istny był żurnalistą i artystą ze Budapesztu, który pitnął bez wojna do Buenos Aires. No jeszcze szykowniejsze bojczynie i że nasz chłopski binder, szykownisty chłopski nie ino, szlips, też wynaleźli Chorwaty. A było to bezmać tak. W 1660 roku na łączo sfajerowaniu zwycięstwa nad Turkoma regiment chorwackich wojaków miał być przedstawiony francuskiemu królowi Ludwikowi XIV. Na karkach te chorwackie oficjery mieli jedbowne rańtuchy, które ci tak się festynie spodobali królowi i że on stworzył usia włośny regiment mianowany Royal Cravates. A markirujecie, co binder, szlips, to przecież polski krawat ze francuska mianowany krawaty. Już zaś to nie ma prawda, bo bezmać Geschichta bindra sięgo czasu pierwszego cesarza chińskiego Qin Shi Huanga, który żył w latach 260-210 przed naszą erą. Na łączo złobadowania jego grobowca wele miasta Chian natrafili archeologii na bezmać najstarszejszy obrozek dawniejszego szlipsa. Na ostatek jest sedeczko mitologii. Krom naszych słowiańskich rozprowek, Chorwacyjo skuplowano też jest ze mitologią grecką. Miasto Korczula na wyspie o takim samym mianie miał bezmać gruntować, założyć obze Troi, łomianie Antenor. W ten czas, kiedy to nałączo z wojny trojańskiej Menelaus, król Sparty i ku tomu chłop piękny Heleny zlitował się nad jego familią i dał zwolo, co by on się tam osiedlu.
Inkszo już zaś powiarka skuplowano jest ze Odyseuszem, który miał gościć na wyspę Mylet, na placu, który się dzisiaj mianuje jaskinią Odyseusza. Wedle tego miejsca łoszczaskał się jego szyf i tam trafił na ta nimfa Kalipso, kiero zahaltowała go ta na rzecowkę 7 lat. No ale to by można już stykło, bo nie chce sam rządzić jeszcze o tych wszystkich naturystach, nudystach, którzy mają radę, o tych, którzy mają radę tyrać sztyc i jednym cięgiem posagu, bo to by można pierunym długo zetrwało. Eugen Kniop.